Konstrusaun edifísiu Eskuadra Dom Aleixo remata kleur ona, maibé to'o agora seidauk bele utiliza, ho razaun tanba ekipamentu ladauk kompletu. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres informa asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 8 fulan Agostu, tinan 2024, iha Palásiu Governu Dili. Nia parte hein de'it prosesu konstrusaun edifísiu Eskuadra Dom Aleixo ne'e, no bainhira de'it mak atu halo inaugurasaun ba edifísiu ne'e, nia prontu apoia. Sira prontu hela bainhira, ha'u hein de'it. Sira hakarak inaugura apa, inaugura apa. Ha'u husu polísia sasán iha ne'ebá hotu kompletu. Entaun, ha'u ba sira hein tau sasán kompletu lai. Meza, kadeira sira. Agora sira atu tuur iha rai. Ade husu ba PNTL, bainhira sira atu kompletu. Sira atu tuur ba kompletu ba sira. Obrigadu. Enkuantu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa afirma, Eskuadra Dom Aleixo ne'e, tékniku husi Ministériu Interiór mak toma konta kona-ba servisu konstrusaun ne'e. No realidade katak, to'o ohin loron parte tékniku husi Ministériu Interiór seidauk entrega ba PNTL. Depois ami sei koordena, mas hanesan uluk ha'u hatete katak Eskuadra Dom Aleixo, projetu ne'e husi parte Ministériu Interiór, entaun sira mós entrega, sira mós kuandu haree ba buat ne'e prósimu, entrega mai para polísia. Tanba polísia sira hatene, depois kontratu pasa polísia. Ita vai ter cinco usa de abandono ka, ita fallansu ka, projetu ne'e seidauk remata, sé mak responsabilidade. Tanba ne'e, sira tékniku, sira entrega mai, usa. Ita sei 45%, ekipa tékniku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.